siphinde sabalapha. Haleluya. Lempela veki siyichithe endlini kaThixo. Haleluya. Wasondla uThixo ngohlobo lonke kusukela Friday ukuzizolo emini lajikilana. Haleluya. Uyabona abazalwane ngifuna ukuqinisekisa uThixo akawadla amandla womuntu. Ixesha olinabileyo wadela zonke izinto wabalapha. UThixo ophendulayo. Haleluya. Khona izinto bezibonakala ngathi zibalulekile. Wasinqama wasidela wathi ndiyendlini kaThixo. Haleluya. Kona kutata wamphayivaye hayi uthaka zophakama nabafana yena. Haleluya. Befile naye bebusuku izolo nxa sawuphuma sakhonza naye sahlukana wathi ngomso ndizobe ndilapha. Haleluya. Nathi ayisawubona ngawe. Haleluya. Cela nje noba ngabe ngasasa ngaphambili aphakame nje ame ngezinyawo bangcwele. Haleluya. Cela nje uphaka wabebheke nje ngenyawo zakho. Inkosi ithandile. Haleluya. Haleluya. Siyezile basibangcwele. Sivuthi kathethe nathi. Sihambe esigodini. Ngoba sizodinga ngamandla. Haleluya. Haleluya. Ushunyayela abafethi utata emveni koko izolo ngabanjwa ngumsebenzi ngendlela angazange acinge nayo. Utata beshumayela apha izolo late ebusuku. Intshumayelo yakhe wangathi bekhona Friday. Haleluya. Bathi amen Thixo. Haleluya. Ngoba eyona nto endiyibambe kakhulu lempela veki babomzayiya indaba yomnqophiso omdala nomnqophiso omtsha. Kodwa ndihamba inhlalele lethu izolapha. Ngoba kuyabonakala utata uthethe abafighting. Kwakukhona ingcwele yengcwele. Apho khona kwakungena khona ababingeleli. Futhi nalapho kwakungangeni nje wayethi bebengena abothelele ngetanga. Ngoba nxa kengena khona akakho awukho noba ngabuya ngoba onesona ngabuyikho. Na bambophe ngentambo benze xa bebone ngabuyi bayidonsa intambo. Haleluya. Wafika utata apho waya straight izolo ebusuku kwindaba yomnqophiso omdala before abe ufika komtsha. Haleluya. Sifundiswe inkosi bangcwele ngoba kunendlela uThixo wayekhonzwa ngayo kuqala. Haleluya. Haleluya. Ncwadi yamaHebhere chapter number 8. Sifunde bangcwele sithanda ngenzo sofunda amaHebhere chapter number 8. Siba sithandaza. Hebrew chapter number 8. Hallelujah. Sifunde from verse number 6. Sithandazele sihlukane. Sifunda kwincwadi yamaHebhere chapter ngu-8 sawuqala ukufunda kuverse 1. Etla kwa verse 1 kunesihloko uKristu umlamleli womnqophiso omtsha ongunaphakade. Yeah. Verse 1. Ke kaloku eyona nto iyinhloko kwezi zinto zithethwayo yile. Cela usiqale ku6 ma. Verse 6. Kodwa kungoku uzuze umbuso ogqithisileyo kulowo kangangokuba engumlamleli womnqophiso olungileyo ngakumbi wona usekwe phezu kwawona madinga alungileyo. Kuba ukuba ubungenakusoleka lowo wokuqala ubungayi kufunelwa ndawo owesibini kuba uthi kubo esola
Baba wethu ongcwele, Thixo wethu onamandla wonke, eli lizwi lakho Thixo wethu onamandla, dala ngalo Nkosi yamakhosi empilweni yethu, ukuze uNkulunkulu wethu onamandla sibe nako ukukhululeka. Nasekuseni ke Thixo wethu onamandla, umntwana wakho semile phambi kwebandla lakho, mncede Thixo wethu onamandla ngoKristu Nkosi uJesu. Amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Lithi izwi likaThixo ebangcwele sizimamelele sonke. Ukuba umnqophiso wokuqala azange kufumaniseke ikhona ungena fault. Owesibini umnqophiso ubungena ufunelwa ndawo. Hallelujah. Ukuba la ndlela bokwenziwa ngayo ubani nobani athi xa edle izolo emoshile enze leya athathe inkabi yakhe yenkomo athathe ahambe ayongcengceza ngayo unyuso amadini yonke nje ngandlela bokwenziwa ngayo. Haleluya. Kwafumaniseka ngokuba abo bangenazo ezizinto, abo bangenamfuyo, bangaba zidulele, bayasokola baleka amahobe ukuze ngoba kufuneka uphalala igazi. Haleluya. Wahamba uThixo wayibona le ndaba kuba no. Haleluya. Makuzunyana wami yekwe leya indaba. Verse number 7 man. Ukuba ubungena kusoleka lo wokuqala, ubungayi kufunelwa ndawo owesibini. Ukuba umnqophiso wokuqala ubungena kusoleka, owesibini umnqophiso ubungena ufunelwa ndawo. Haleluya. Kodwa kwabonakala abantu baza kwenza izinto bethemba imfuyo yabo, baza kwenza izinto bethemba into abanazo. Lithi izwi lenkosi kwabonakala uba no, lo mnqophiso wona makube khona omnye umnqophiso ngoba khona abantu abazorobheka. Haleluya. Ukuba umnqophiso wokuqala awuzange ufumaniseke, funda mtshana beyakho esilungu. For if that first covenant had been faultless, then no place would have been sought for a second. If the first covenant has been faultless, but ke ngokwabonakala uba no, amahlwempu akazukwazi uqualify apha ngoba noma sekeleka ivukuthu angalifumani, bahambe bayoleka bazame ngendlela zonke. Wabona uThixo babe bephuma abantu nenkomo zabo. Nkosi yami. Umuntu ayokweba enza izinto emveko kwaqomba azathatha manansi Thixo ndixolele. Haleluya. Ukuba bongasinonke ukubonakala kuyekho fault kumnqophiso wokuqala, owesibini ubungena ufunelwa ndawo. Awuthi amen. Haleluya. Now that thina abangcwele sifika ngelixesha lomnqophiso omtsha. Haleluya. Sifumene ifavor. Nkosi yami. Haleluya. Ukuba umnqophiso omdala awuzange ufumaniseke kunye ndawana, owesibini wawungena ufunelwa ndawo. Haleluya. Ngesakhonza ngolahlo mfokamba yawuhlala unezono zakho forever. Amen. Uba ulifumana ivukuthu awufumananga andinayo inkomo. Imali inkomo ngoku ndefu umkhulu wamethu uthengise inkabe enkomo nge-17,000 lo December. 17,000 abona baThixo ezithula kakhulu. Besawubaphi ke thina ngoku singena nkomo singena ntoni kwathi uThixo wayibona uba no ikhona ingxabano. Wesane. Haleluya. Wenza nomnqophiso omtsha. Hallelujah. Hebrews chapter number 10 is time to go to Ujesu wami, Ujesu wami, uyaphila, Ujesu wami, Ujesu wami.
ngihamba ndiye kwamakhelwane kanti ndizame makhelwane kanti ndikwelete khona ukube ndenzile yathi makhelwane andikwazi ukweletela ndoda nonke umthwalo wezono uhleli kwabe ubaleke mfana ukuthi uthi tata khawuzame khawukhona into endiyenzileyo ukuze athi tata ndikwazi nyana. Haleluya. Ngoba uzamazamana nokususa umthwalo wesono kodwa wabona uThixo lo umnqophiso khona ingxabano wesa nomnqophiso wesibili ukuba umnqophiso wokuqala awuzange ufumaniseke unengxabano wesibili wawungena ufunelwa ndawo. Funda mama verse number 1 Romans chapter number 10. Sifunda kuma Hebrew. Romans chapter 10 verse number 1. Romans chapter 10 verse number 1. Siletha konke